Laengz zingh camv oc. This came from Portland, Oregon. Okay, tov gapv daaih fangx oc. Gaeqv oc, mangc gaeqv oc, one. Okay, on, mbuo nyei daan saeng yiem haaix daaih dangx jiex เวที ga'hlen oc. Nyei gorx kaeqv orn wuov, yauh jien orn wuov, haaix dauh haiz oc, mbuox dangh ninh. Check. Mingh haaix ndau taux haaix norm guoqv, yaac buatc mbuo Iu-Mienh gengh nzueic. Dorn dorh leiz banh zeiz longx gauh, sieqv camv gauh, buatc haaix dauh yaac ziangh duqv njang-laangc. Doqc sou hlang zoux gong yaac jien, mbuo Iu-Mienh gengh se nernh gauh hlo. Taux maaih ngaanc, sieqv m'jangc zorng nzoih guaan guaan. Sieqv lui guaan gengh se nzengc mangc buatc zuqc haiz nyei. M'jangc se zuqc nzoih lui leiz caux jienv sieqv maaih buic. Baaux nzung kuh muangx cangx nyei yaac kuh mangc. Sieqv m'jangc dauh dauh tong zuangx, hnangv haaix mangc yaac maiv eix leiz. Mbuo Iu-Mienh se gengh ziangh duqv nzueic, caux fu'jueiv dauh dauh ziangh horngh, yietc zungv zorngv caux jienv daaih sai liangx. Maaih ziex nzaangc mienh lunx mienh gox, haaix dauh youh buatc a'hneiv gauh maaih njien-youh. O, mbuo Iu-Mienh gengh nzueic gauh, a'hneiv gauh duqv cuotv seix daaih benx Iu-Mienh, yietc zungv tengx jienv ceix mbuo Iu-Fingx. Mbuo Iu-Fingx maiv gorngv yiem haaix ndau, buatc dauh dauh ziangh duqv maaih fangx, mienh nyimv nyimv, sin nqaanh nqaanh gengh nzueic fih nangc. Haaix fingx mangc buatc yaac gorngv ceng, Iu-Mienh gengh ziangh duqv nzueic yaac aengx gengh dongh hnyouv. O, mbuo Iu-Mienh gengh nzueic gauh, a'hneiv gauh duqv cuotv seix daaih benx Iu-Mienh, yietc zungv tengx jienv ceix mbuo Iu-Fingx. Mbuo Iu-Fingx maiv gorngv yiem haaix ndau, buatc dauh dauh ziangh duqv maaih fangx, mienh nyimv nyimv, sin nqaanh nqaanh gengh nzueic fih nangc. Haaix fingx mangc buatc yaac gorngv ceng, Iu-Mienh gengh ziangh duqv nzueic yaac aengx gengh dongh hnyouv. Mbuo ziangh nor bun signal faaux oc. Is ready right now? yaac oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz a'hneiv duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv 50 hnyangx oc. Laengz zingh. Tov maaih naaiv buoz bun Gauv Liz sai-jaax oc, yiem Thailand daaih oc. ขอบคุณมากน้องนะที่เสียสละเวลาบินมาอเมริการ่วมงานครั้งนี้ Mbuo Taiv-Guoqv nyei muoz-doic oc, mbuo zueiz lauh nor hnyouv sie, zanc mbuo maengx haic. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih gapv jienv doic yiem naaiv houc mbuo nyei 50 hnyangx. 50 hnyangx naaiv se a'jang ninh mbuo gorngv jiex daaih maaih, mv baac yie aengx gorngv deix gorngv, mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung ndortv, ndau wuov Janx-Lauv deic-bung mv duqv yiem, jiex Taiv-Guoqv yaac tov gorn ninh mbuo jien jaa yaac mv nangc gaamv zipv mbuo. Mbuo sai zuqc daaih taux naaiv Meiv Guoqv daaih duqv 50 hnyangx. Aeqv, mbuo yiem naaiv houc gorngv 50 hnyangx naaiv mbuo dorh longx nyei jauv dorh daaih sux, dorh daaih gorngv, dorh daaih taan bun mienh muoz duqv hiuv. Hiuv liuz nor mbuo haaix nyungc longx mbuo dorh daaih zuotc jienv, nzipc jienv zoux jienv miuc ndaangc. Yie tov mbuox mienh muoz doic gorngv mbuo mangc da'nqaang se oix mangc wuov ndaangc maengx, mbuo mangc da'nqaang da'yietv nyungc, mbuo mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc jiex daaih ziangh hoc mbuo maaih ong-taaix cuotv seix yiem Zong-Guoqv. Da'nyeic, mbuo maaih ong-taaix cuotv seix yiem ndau wuov Việt Nam. Da'faam taux Laauh Guoqv, da'feix taux Taiv Guoqv, da'hmz taux Meiv Guoqv liuz Canada, Faac Guoqv, Belgium haaix deix nyei houx gan daaih taux naaiv. Aeqv, liuz mbuo zuotc duqv joux mbuo ndau mbuo nyei waac, mbuo nyei waac ndau wuov yiem Việt Nam zuotc daaih. Joux Muic Sai fai gorngv Zeux Muic Sai ninh gorngv heuc mbuo yietc zungv duqv nyanc liuz biouv mv dungx la'kuqv biouv-gorn. Eix leiz se mbuo mangc da'nqaang mbuo maaih en-zingh yiem Zong-Guoqv, Việt Nam, Laauv, Taiv. Mbuo mv dungx la'kuqv mv deix mbuo nyei loz-zanc nyei biouv-ndiangx biouv-gorn. Mbuo taux naaiv daaih mbuo duqv siang-dorngx yiem, duqv njien-youh, duqv baengh orn, maaih nyanc maaih hopv. Mbuo yaac laengz zingh Meiv Guoqv nyei caux jienv ndau wuov loz nyei yietc zungv bun mbuo duqv nyanc duqv hopv. Faac Guoqv nyei bun Faac Guoqv nyei duqv nyanc duqv hopv, duqv njien-youh baengh orn. Canada fih hnangv, jiex daaih taux ndau wuov Belgium yaac maaih buonc mienh fai Denmark deix mbuo yaac zuqc mv dungx la'kuqv fih hnangv nzengc. Liuz mbuo haaix nor zoux, mbuo duqv nyanc liuz, mbuo duqv hopv liuz, maaih qaqv daaih mbuo